Ali ko Ousainou Darboe le ka a fo Adama Barrow kana karta, kana karta. Saayiŋ Adama Barrow dammaa le bi jee. Parti jelu le bulata Adama Barrow kaŋ ka campaign ke a ye? A ye jamaa le tee kono. Atolu NPP nkoolu, minnu ye i la palaasoolu bula, minnu foota i la palaasoolu la, i ye minnu ke dipiteelu ti, dipiteelu minnu sawunta Adama Barrow kaŋ, kansuloolu minnu sawunta Adama Barrow kaŋ, ŋa kartee fayi, i bee foota i la palaasoolu la. Anduŋ Adama Barrow supportoo le ye a tinna ɲinnu bee foota i la palaasoo la. N ka ali ye Adama dafa umu. Loolu moo taa Adama, soo ka support Adama, daŋaa lose sa position. Ok, Adama niŋ i ye a support, i ka fo i la palaasoo la le. Because Adama sitita le. Adama le ye ɲinnu bee dundi mantooroo kono. Kabiriŋ APRC dipiteelu, fo UDP dipiteelu, fo APRC kansuloolu, fo UDP kansuloolu. Adama fele a ye i bee dundi problemoo kono. Muŋ ne mu, i bee foota i la palaasoo la. Feŋ te fo Adama Barrow supportoo, feŋ te fo Adama Barrow la agenda. Adama la agenda, ali ɲanta wo le loŋ na ko wo te bankoo samba la, Adama la agenda te bankoo samba la noo. Bankoo diŋolu kee la agenda, wo le ne i bee bali kartee la. Ɲinnu bee fele i bulata Adama la mantooroo kono. Adama ye jamaa le taa ministeriyaa la ɲinnu kono. Baawo ali ka wo le fo moolu ye, ali ka campaign ke wo le la 2017 ka naa, biriŋ ali lafita UDP niŋ bankoo diŋolu fayi la ɲoo kaŋ naafikiyaa kaŋ, UDP nkoolu fele. Ousainou Darboe fele a be looriŋ, a sawoo loota a la. Ousainou Darboe fele, tooɲaa sabatita ko Ousainou Darboe ite loŋ tooɲaa moo ti. Adama Barrow ye ali la moolu tomboŋ. Ɲinnu minnu foota i la palaasoo la, Adama ye i ke minisita ti. A ye i ke minisita ti. Parti jelu le laata Adama Barrow kaŋ, i ka be coalition la, pour ka UDP koɲee, pour ka a je ko Ousainou Darboe kana win jaŋ. Bari hani wo i maŋ wo ke noo de. Bankoo diŋolu ko atolu mu naafikolu ti, opposition party buka taa incumbent kaŋ. Niŋ a tara nuŋ ko i ka bankoo le ɲini. Bankoo diŋolu ye i londi i la naafikiyaa kaŋ, i ye kartee fayi Adama Barrow bali. Niŋ IEC maŋ Adama tambindi, Adama Barrow te bankoo mara la noo. Bari député kartee fayoo fele a funtita jee. Ali la naafikiyaa niŋ ali la suuɲaaroo funtita député kartee fayi dulaa. Saayiŋ Adama Barrow ye ali tomboŋ baŋ? Minnu ka taa ka a fo moolu ye ko, Ousainou ko n kana karta. Adama ye taa saa a ye ke jee. Ousainou Darboe te jee, Adama ye taa a ye ke jee. I ka a fo seefoolu minnu ye ko, Ousainou Darboe ko ŋa i bayi, walla Ousainou Darboe le ye kaari bondi, a ye kaari ke jee. Saayiŋ Adama Barrow ye wo seefoolu seendi jee baŋ? Ali sabari. Ali lafita feŋ kiliŋ ne fo la bankoo diŋolu ye. Dooyi, Halifa Sallah niŋ a la Sidiya Jaata dooyi, i la kuwo ka n jaakali baake. Ɲiŋ luwantaŋyaa le keta jaŋ, Adama Barrow ye ɲiŋ ne ke miŋ niŋ luwaa maŋ taa. Ŋa a fo ali ye Election Act la 166, section 166 ko, niŋ i ka moolu bribe election o kono, niŋ ite maarii winta, i la election o ɲanta null and void la le, walla i la election o ɲanta buruka la le, election o ye keekuu. Luwaa ka a kumandi inducement ne la, ka moolu bribe, ka kodoolu dii i la, ka kareeroolu saŋ ka a dii i la, ka taa ka kodoolu dii moolu la, ka a fo a ye niŋ n ka ɲiŋ miŋ dii i la, i ye kartee fayi n ye, niŋ n winta, n be palaasoo le dii la i la, niŋ n winta n be i joo la le, niŋ n winta n be ɲiŋ ne ke la i ye, niŋ n winta n be motoo le dii la i ye. Bankoo la luwaa maŋ lafi a la. Bankoo la luwaa ye a bayi le. Fo luwaa ye a safe, a be safeeriŋ luwaa kono. Constitution ye a capture le, Election Act ye a capture. Ko inducement o la luwaa maŋ lafi a la, niŋ a loota i ma, i la election o ka taa null and void le. Wo le mu ɲiŋ ti ko i la election o ka buruka le, ŋa taa muruŋ back to election o la koteke. Wo le ɲanta ke la nuŋ Adama Barrow la election o. I balanta niŋ i ye taa kiitiyo la, ka taa ka ɲiŋ miŋ bee ke luwantaŋyaa loŋ. I ye a loŋ ŋa ɲiŋ fo jaŋ ne. Doo naata muru wo le kaŋ koteke. Doo ye bo wo le seŋ kaŋ. Doo miŋ balanta a be deeriŋ tek, UDP ye petition o safe ka taa High Court, ka kiitiyo ke. Doo be deeriŋ tek, i ke ka a fo moolu le ko, haa, niŋ n diyaamuta, n be UDP le faasaa la. Ko i ye a muta wo le ɲaama, ko niŋ n diyaamuta n be UDP le faasaa la. Fo i la boŋo le i taata laa Adama kaŋ, i ko Adama ye i la election o feeyaata le. Ibrahima Silla ye wo ka miŋ fo, ŋa wo moyi le, bari wo maŋ a ke kuwo loŋ. Ibrahima Silla ko i ye ntolu te ɲiŋ koridaalu seyindi la. A ka wo le fo moolu ye, a ka loo platform o to. Koridaalu nte seyindi la. Ibrahima Silla ka wo le fo bankoo diŋolu ye. Ibrahima Silla maŋ a ke kuwo niŋ a fo kumoo loŋ. Ibrahima Silla, niŋ i ye a je i be a fo la ali te koridaalu seyindi la, Adama Barrow le be maraloo la. I be semboo to le ne ka wo fo. Bari Ibrahima, i nene maŋ tara nuŋ semboo to fo i borita i ye ɲiŋ bankoo bula. I ɲanta i miira la wo le la foloo. I nene maŋ tara nuŋ semboo to fo i borita i ye ɲiŋ bankoo bula. Bii fele i naata semboo to, i ka sapu. Miŋ be semboo to nuŋ, i maŋ haaɲi a la i borita i ye ɲiŋ bankoo bula. Muŋ ne i maŋ haaɲi a la i borita? Because ate le be semboo to, a si kuu wo kuu bee ke noo i la le. Saayiŋ i naata muruŋ fo i ye palaasoo soto mansakundaa, i fanaŋ ka loo i ka sapu bankoo diŋolu ye. Because i be semboo to, a loŋ ko n nene borita jaŋ ne nuŋ sembeteŋ na. N be semboo miŋ to bii, sooma n te tara la wo to fanaŋ to nuŋ. I ɲanta ɲiŋ ne miira la, Ibrahima Silla. Bari bii ko, ite bankoo diŋolu la kenoo seyindi la i la, anduŋ wo kenoo maŋ soto tooɲaa niŋ tiliŋo la. I ke ka sapu wo le la. Bari wo maŋ koleyaa baake. Yaya Jammeh biriŋ a siita, a ye Jawara la moolu la kenoolu taa i bulu le, a ye i la dulaalu sisi. Jawara maŋ kuu noo jee because sembe te a la, a niŋ a la mansakundaa. Babou Fatty wolu bee be wo le kono. Hani bii doolu foota i la koridaalu la le. Yaya Jammeh naata a siita. Adama Barrow fanaŋ ye Yaya Jammeh la kodoolu niŋ a la naafuloo sisi a bulu. Hani a baa miŋ banta a la naafuloo taa a bulu. A ye moo doolu la koridaalu sisi, i ye i waafu. N be temboo miŋ to saayiŋ, a ye tarakitoo miŋ dii moolu la aniŋ motoo, a ye i bee taa. A ko Yaya Jammeh fanaŋ ka bankoo la naamoolu taa, ka moolu la feŋolu taa, a ka a dii moolu la. Aniŋ a ka bankoo la naamoolu taa, a ye koridaalu saŋ a la. Adama Barrow fanaŋ ye wo le fo. A ye Yaya Jammeh la feŋo bee taa a bulu. Hani a baa la feŋo buusi a la. Ite Ibrahima Silla be wo kono le, wo sisiroo kono le. Ite Ibrahima Silla ite. De, niŋ Ibrahima Silla be siiriŋ bii, a ko n te a senda ka sabu bankoo diŋolu ye, bankoo diŋolu la feŋo. Ite faa ta nte wo ke noo ti, i baa ta nte wo ke noo ti, i la kaabiiloo ta nte wo ke noo ti, i la suwo ta nte wo ke noo ti, Ibrahima Silla. I ka loo bankoo diŋolu ɲaato le, KK Sisoo le lipa, n te a seendi la. A seendiri luŋo miŋ ka naa, niŋ wo siita a be seendi la le, nte maŋ koronto ite koto. Ali ye miŋ ke Yaya Jammeh la, bankoo diŋolu be wo le ke la Adama Barrow niŋ a la mansakundaa la. Niŋ a te seendi la, ite diyaamu doroŋ. N ko a te seendi la. A soŋ ka a te seendi la, n sonta a te seendi la. Bii i be semboo to a te seendi la. Bari luŋ ka naa i be bo la semboo to le. Niŋ i bota jee a be seendi la le wo luŋ. Haa, i ye miŋ ke Jawara la, ali ye wo le ke Yaya Jammeh la. Yaya Jammeh, ali ye miŋ ke Yaya Jammeh la, moolu be wo le ke la Adama Barrow la, aniŋ a la mansakundaa. Ali moolu la kenoolu taa doroŋ. Ali ye a miira ko Adama Barrow ye miŋ ke, mansa miŋ jii naa sii a be wo le ke la, wo te wo ke la de. Wo be ɲiŋ kuwolu bee bondi la ɲoo to, a be seneyaa la set. Niŋ n maŋ wo ke bankoo te tembe la. I ye a loŋ niŋ n lafita n na bankoo ye tembe, niŋ n lafita n na bankoo ye bondi problemoo kono, niŋ n lafita a ye bondi problemoo kono, Gambia bankoo. Gambiyanoolu be bo la ɲiŋ ne to, ka moolu tu jee, i ye moolu la naafuloo suuɲaa, i ye moolu la motoo suuɲaa, i ye bankoo la naamoo suuɲaa. Gambiyanoolu be bo la wo to, i ye i fili jee, i tara mansakundaa kono. Adama Barrow ye ɲiŋ miŋ ke ka suŋolu niŋ moo faalaalu tu mansakundaa kono, niŋ wo continueta, ɲiŋ bankoo nene te bo la tiiɲaaroo kono. Ɲiŋ bankoo nene te bo la moo faa la. Ɲiŋ bankoo nene te bo la suuɲaaroo la. Ɲiŋ bankoo la mansakundaa nene te bo la ka bankoo la naamoo bee suuɲaa, ka a ke i taa ti. Ɲiŋ bankoo nene te bo la haraamu domoo la. Mansa miŋ be sii la, n be ɲinnu bee muta la, ŋa i bee prostitute, ŋa i la naafuloolu bee buusi la, wo le be ɲiŋ bankoo faliŋ na. Niŋ n maŋ wo ke, ɲiŋ bankoo te bo la mantooroo kono. Ɲiŋ bankoo be miŋ kono, bankoo diŋolu le be a bondi la jee. Niŋ n maŋ a bondi jee, a te bo la jee. Ibrahima Silla, i ke ka a fo moolu le n te a seendi la. I ye a loŋ Ibrahima Silla, ŋa a fo i ye le n ko, i be miŋ bee fo kaŋ, a ka record le. Moolu ka i la kumakaŋo record le, ka ali video le, ka i la kumakaŋo record. I be muruŋ na ɲiŋ fo kumoo kaŋ waatoo miŋ na, a bee be i daa la le. Ŋa a miira, feŋ ka tondi le, jaare ko TRRC. Ŋa a miira i ka moolu la audio le play ka a fo ali i lamoyi. Ŋa a miira i ka moolu la kumakaŋo le play ka a fo ali i lamoyi la kumakaŋo le, ite le ye ɲiŋ fo. Feŋ be ka moo i kumandi fo, i forindi ke, i fo kumoo kaŋ. I maŋ karaŋ noo wo bee la, Ibrahima Silla. Ali ka loo, ali ka ali sisoolu pare, ali ka bankoo diŋolu le ɲaawali. Ibrahima Silla, sembe te ite la. Ite maŋ moo noo, ite maŋ ke millionnaire ti. Bankoo diŋolu la naamoo, wo le be i bulu, i be wo le tiiɲaa kaŋ. I ye bankoo diŋolu la kenoo taa, bankoo diŋolu be wo fo kaŋ. I ka a fo n te a seendi la. I ko semboo le be i la. Ntolu, wo mu diyaamu kenseŋo ti doroŋ. Ite le be diyaamu kenseŋo la, aniŋ miira kenseŋo, aniŋ i be faniyaa fo la doroŋ. Bari ali ye miŋ ke Yaya Jammeh la, Yaya ye miŋ ke Jawara la, n be wo le ke la ali la. Very simple. Bari NPP-nkoolu, atolu le tuta. Atolu le kasaarata, moolu sawoo loota atolu le la. Adama ye bankoo diŋolu sawoo londi NPP-nkoolu le la. Sako a la politicienoo le. N sawoo loo baata atolu la le. Ali boruŋ borunta ali bataa, hani palaasoo maŋ a dii moo la. Sako minnu ka a fo moolu ye ko Ousainou Darboe, wala ko i kana kari tomboŋ. Adama ka a be ministre taa la jaŋ ne, Ousainou Darboe maŋ soŋ. Adama ka a be ministre taa la Kiyan ne, Ousainou Darboe maŋ soŋ. Adama ka a be ministre taa la Jarra le, Ousainou Darboe maŋ soŋ. Adama ka a be ministre taa la Bolonkono le, Ousainou Darboe maŋ soŋ. A ka a be ministre taa la Kombo le, Ousainou Darboe le maŋ soŋ. Saayiŋ Ousainou Darboe maŋ soŋ, Adama Barrow dammaa le bi jee. A ye taa ministre taa Jarra niŋ Kiyan niŋ Badibo, atolu ye wo moolu miŋ bee fo, Adama Barrow ye taa kuu dookuwo la baŋ? Ousainou Darboe maŋ soŋ i ye miŋ taa, Adama ye taa i noo kaŋ, a ye taa dookuwo la baŋ? A ye taa Kiyan, a ye moolu taa jee, aniŋ Jarra niŋ Badibo niŋ dulaalu to taa, a ye taa, a ye taa jee, aniŋ Kombo. A ye taa, a ye taa jee. Because Ousainou Darboe ti jee saayiŋ. Ali naafikiyaa bula, faniyaa fele, a loota ka ali ko ali ye faniyaa le fo. Tooɲaa le ka ali baŋ de. Saayiŋ bankoo diŋolu, ali ɲanta, ali ka miŋ explain a jooleŋ ti ko, n lafita ali ye a loŋ ko, miŋ bee fota nuŋ Ousainou Darboe ma biriŋ Adama Barrow be siiriŋ, a bee mu faniyaa le ti, a bee maŋ ke tooɲaa ti. A bee mu faniyaa dammaa le ti, a bee maŋ ke tooɲaa ti. Adama Barrow fele, i ye a dammaa le taa mu a la mansakundaa ti, aniŋ moo maŋ daŋ a la, baawo niŋ n ka a dammaa, a dammaa loŋ. I ye moo miŋ fura soto sindi, wo dammaa le taa mu. Bankoo diŋolu maŋ karte fayi miŋ ye a siita, wo dammaa le taa mu. Aniŋ IEC, aniŋ Hassan Jallow. Saayiŋ moo wo moo diyaata Adama ye, a be wo le taa la. Miŋ na naa a maŋ a la moolu taa, miŋ na naa a maŋ a la moolu taa, minnu ye kampeeɲoo ke a ye, minnu ye faniyaa saata a ye plateforme to ka moolu baa niŋ faalu neŋ, minnu ye a loŋ ko i ka siyolu neŋ jee, ka bula Mandinkoolu la ka i neŋ. Ɲiŋ siineŋo miŋ bee be ɲiŋ bankoo kaŋ, Adama Barrow la mansakundaa la, a be semboo warandi, ate le ye a dundi. Niŋ i ye a je Bayitullahi be bula la moolu la, a be neŋ na. Mandinkoolu ka loo plateforme to le ka i faŋo neŋ. Niŋ i ye a je Bayitullahi hayinta ka kuma furuŋ fo Mandinkoolu ma, Mandinkoolu loota plateforme to le ka i faŋo neŋ. Bari niŋ wo nte bii, Laye Sane miŋ ye a kumaasi jaŋ, Laye Sane kuŋo le ɲanta tu la. Niŋ Laye Sane kuŋo tuta, moo te Mandinkoolu neŋ na jaŋ. Wo bota jee, Suruwaa musoo funtita a ye Mandinkoolu bee neŋ jaŋ. Hamed Bah funtita a ye Mandinkoolu bee neŋ jaŋ. Mandinkoolu faŋ ka funti ka loo plateforme to, alifaalu minnu niŋ mu muruŋo le, ka Mandinkoolu neŋ Adama Barrow ye. Adama Barrow dindintoo. Ali ka loo plateforme to, ali ka Mandinkoolu bee neŋ Adama, ali ye a miira wo be ali wati la le. Bari niŋ Laye Sane kuŋo tuta jee, bii moo te Mandinkoolu neŋ na. Wallahi, niŋ a kuŋo tuta jee, Bayitullahi be Mandinkaŋ neŋo la, a te a ke la. Because a be a loŋ na ko niŋ n funtita niŋ i jee kuuta n na, definitely n te kiloo je la wo luŋ. Bari Laye Sane ye Mandinkoolu neŋ. Adama Barrow maŋ a muta, a ye a kiitindi, a ye a soroŋ. Siinaŋo mu baŋ fitinoo le ti. Siinaŋo mu fitinoo le ti. Siyo niŋ dammaalu dunta ɲoo la bankoo kaŋ, a ka bankoo turutumbuŋ ne. A ka bankoo kasaara le. A ka moo kende faa dammaa le ke. A ka moo kende yelemaŋo niŋ diŋo dammaa le ke. A ka moo kendoo ke dammaa le kasaara. A ka bankoo la mansakundaa kasaara, a ka bankoo la fankoo tiɲaa. Because a kele buka baŋ. Niŋ wo be kurukuru la bankoo kaŋ, mansakundaa be deeriŋ. Sako mansakundaa miŋ be siiriŋ, wo faŋo le ye wo siikuwo dundi. Sii kaari naa State House o kono. Mandinkoolu le sindi i ye bo n to. Adama le starta ka Mandinkoolu dooyaa jaŋ ka i neŋ. Adama le starta ka Mandinkoolu ke moo jawoo ti jaŋ. Adama Barrow le Mandinkoolu dooyaandi jaŋ. Adama Barrow le Mandinkoolu ke sii kuruŋo ti. Biriŋ i ye moolu kumandi i ko i ye Mandinkoolu lansindi i ye bo n to. Wo koto fanuta baake le, koto baa le be wo la. Wo le Mandinkoolu le ma, i maŋ beteyaa, i ye n sindi le, i maŋ beteyaa, i ye bo n to. Biriŋ Adama ye wo kumaasi, moolu taata Lower Platform to ka Mandinkoolu neŋ, i buka kuu ke le ka i bula. Wo le be continuer kaŋ. Anduŋ saayiŋ juloo ka, a ka taa ɲaameŋ a semboo warata le de. A be taa kaŋ ɲaameŋ a semboo wara baata le. Niŋ moolu maŋ wuli, n dammaalu ŋa wuli, ŋa diyaamu ɲoo ye, mansakundaa te diyaamu la de. Because mansakundaa le ye a suloo dundi. Biriŋ Musa Boto Sedi alifaalu bee neŋ jaŋ, Adama Barrow ye a tu jee. Majanko Sa Musa taata mitiŋo la Saɲaŋ ka bula Mandinkoolu la ka i neŋ, fo a ko Mandinkoolu ye i faŋo muta muŋ ne ti. I ye a miira moo si loo Majanko Sa Musa la, ate ye Mandinkoo neŋ, Majanko Sa Musa ye diyaamu baŋ? A maŋ ɲaŋ na diyaamu la. Because ate ye a siyo faŋo le neŋ. Dembo by force ye Mandinkoolu dooyaa jaŋ. Jamaa le be taa loo la Dembo by force la, ate ye Mandinkoolu neŋ, Dembo by force ye diyaamu. Wo le ne ka tara siiriŋ ɲinnu kono dooyaamaa. Wo le ka bula Mandinkoolu la, diyaata i ye ɲaameŋ i ka wo le ke i la. Adama wo te diyaamu la. Moolu be miŋ ka fo mansakundaa te, mansakundaa maŋ taa feŋ fo la ɲiŋ to. Ɲiŋ mansakundaa ka a muta ko niŋ i ye Mandinkoolu neŋ i ka UDP le neŋ, because i ye campaign ke wo le la. UDP mu Mandinka party le ti. I ye campaign ke wo le la. So, Adama ka a feel le, ɲiŋ ka diyaa a ye le, ka Mandinkoolu neŋ, because ate ka a feel le ko i ka UDP le neŋ. Bari Siyaka Jaatewolu minnu be a bala, Alkali Kontewolu, i ka atolu le neŋ. Atolu, i ye ali neŋ doroŋ. Ali be ali neŋ be keriŋ. A be seneyaa la de. Feŋ te jee miŋ be noo la a te seneyaa la ɲiŋ mansakundaa kono. A be seneyaa la set, wo le ali balaŋ ka bo jee. Bari ali be bo la jee le. Niŋ i ye a je Adama ko ɲiŋ bankoo maroo koleyaata le. Adama pasita le. Bari a te haaɲi la ka bankoo seendi because muŋ ne mu, Adama ye tiɲaaroo miŋ bee ke bankoo kono, niŋ a ye bankoo seendi, n be a muta la ŋa a fuwaariyandi. So Adama Barrow te soŋ na ɲiŋ palaasoo seendi la, hani a deteta a bulu ɲaa wo ɲaa. Adama la ɲiŋ minista tomboŋo, Fatou Bah Barrow niŋ Sidi Njie le ye ministasoolu tomboŋ Adama Barrow ye. Fatou Bah Barrow aniŋ Sidi Njie le ye ministasoolu tomboŋ Adama Barrow ye. Adama Barrow la tombondiroo la mansakundaa kono, Fatou Bah Barrow le ka a bee dictate. Fatou Bah Barrow le ka bula Adama la politicianoo la ka i neŋ, n na proof be wo le to. Ka a tandi ko n na kumoo mu tooɲaa le ti. Fatou Bah Barrow jiibee a ka miŋ ke Adama la politicianoo la. Ka i call ka i neŋ telefonoo la. Ka i discourage-ndi. Ka a fo ite mu Mandinkoolu ti, ate mu moo jawoolu le ti. Fatou Bah Barrow. Ate le ye ɲiŋ selection ke Adama Barrow ye. Ɲiŋ minista tomboŋ, place tomboŋ, ali si wo loŋ de. Fatou Bah Barrow niŋ Sidi Njie le be a ke kaŋ Adama Barrow ye. Niŋ moo doo be lafaa la jee fo Fabakary Tombong Jatta de. Bari ɲiŋ moo fuloo le be Adama la mansakundaa samba kaŋ. I ye a loŋ wo te ke la noo mansakundaa kende ti koteke. Musu kaŋo ka taama banku miŋ kaŋ i la mansakundaa kono. Ite wo maŋ ke mansa ti. Wo mansakundaa ne te beteyaa la noo. Musoo naasita le. Musoo niŋ i sonta a ye i mara doroŋ, tiɲaaroo le ka naa. Ntolu la bankoo kaŋ jaŋ, n maŋ dulaa doo fo de. Ntolu la ɲiŋ misilime bankoo. Haa. Wo le la a la naasoo le ye a tinna, biriŋ kiilaa la Rasul sallallahu alaihi wasallam wuluuta saŋo miŋ na, wo saŋo musoo maŋ wuluu kee koolaa. Kaatu muŋ ne mu, Ala ye kee buuɲaa le. A ye musoo buuɲaa baake. A ye musoo buuɲaa baake. Ko m bee mu moolu ti hadamadiŋo. Bari niŋ i ye a je a ye Rasul sallallahu alaihi wasallam wuluuta saŋo miŋ na, musoo maŋ wuluu wo saŋo, kee dammaa le wuluuta. Ali Ala ɲininkaa muŋ ne la a ye wo ke. Wo le la n ko, a ye kee buuɲaa baake. A ye hadamadiŋo buuɲaa, a ye a dadaa, a ye a ke duniyaa kono. A ye musoo buuɲaa. Bari Ala ye kee buuɲaa. Wo saŋo musoo maŋ wuluu niŋ a maŋ ke kee ti. Anduŋ biriŋ a jolonta bankoo to, moo wo moo be laariŋ bankoo kaŋ, mansakee maŋ tu laariŋ laaraŋ kaŋ, a bee le jolonta duuma. Fo i la laaraŋolu be kati la i koto baŋ. Fo i be siinoo le biriŋ miŋ tintee jolonta baŋ. Bari i bee le jolonta duuma. Mansakee maŋ laa laaraŋ kaŋ wo luŋ. A bee le jolonta. Biriŋ kiilaa wuluuta luŋo miŋ. So, niŋ misilime bankoo la maraloo be taa kaŋ niŋ seetaanoo la baaroo la, aniŋ seetaanoo la miiroo, aniŋ seetaanoo la daajikoo, wo misilime bankoo be masiiboo dammaa le kono. Wo be naasoo dammaa le kono. Wo la duwaa jaaboo be koleyaa la le. Kaatu muŋ ne mu, misilimoolu faŋo le be laariŋ wo tiɲaaroo niŋ wo konnanteyaa niŋ wo kasaaraloo kaŋ. I be a support kaŋ, i ka moolu jalayi, minnu ye a loŋ ko i be looriŋ tooɲaa kaŋ. Niŋ i ye a je bii misilimoolu dammaa le be ɲoo neŋ na ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Niŋ i ye a je misilime ɲaatonkoolu be ɲoo kadafi la. Niŋ i ye a je bankoo diŋolu ɲaa dunta misilime ɲaatonkoolu la. Niŋ i ye a je ɲaa dunta i la, misilimoolu la ɲaatonkoolu le ye i daa duŋ politikoo kono. I ye i daa duŋ politikoo kono ɲaadii le, i ɲanta tara la politikoo kono le, i ɲanta i daa duŋ la politikoo kono le, kaatu i mu bankoo doo ti, i ɲanta kartee fayi la le. Bari itolu la politikoo ɲanta taa la niŋ fannaa miŋ na, wo le mu Alkuraanoo ti, i ye a landi, i ye a karaŋ, maraloo ɲanta ke la ɲaadii le, mansa ɲanta horoma la ɲaadii le, a ye buuɲaa, bari moolu fanaŋ juu ɲanta dii la i la ɲaadii le. Ala ye miŋ ne fo maraloo to, Ala ye miŋ ne fo mansayaa to, Ala ye miŋ ne fo daajikoo to, daajikoo miŋ ɲanta maraloo la responsibility taa la. Saayiŋ ite patii kaŋ. Ite be diyaamu kaŋ ne doroŋ, miŋ mu tooɲaa ti i be wo le establish kaŋ. Niŋ i ye tooɲaa establish doroŋ, niŋ if you institute the truth rek, saayiŋ moo bee be laa la i la le. Moolu be kanunteeyaa soto la. Anduŋ i buka moo too fo, i ka tooɲaa dammaa le institute. Woto moo bee be tara la lafiriŋ ite la le. Diina ɲaatonkoolu, alimaamoolu, ustaasoolu, i ɲanta ka ɲiŋ ne taa ka a tandi moolu la. Hani i maŋ a fo m be NPP le, m be UDP le, m be teŋ. Bari ntolu la jaŋ miŋ ne be keeriŋ jaŋ, na diina ɲaatonkoolu ka mansa support le fo i buka a maabo. I ka tara nakiriŋ mansa bala. I ka i faŋo faasaa niŋ Alkuraanoo la. Ko niŋ i ye mansa soosoo, i ye Ala le soosoo. Saayiŋ ite diina ɲaatonkoo faŋo ye Ala niŋ mansa le tembendi. Anduŋ Ala niŋ moo buka tembe. Ala mu, hadamadiŋo mu Ala la joŋo le mu. Ate le ye a daa bondi duniyaa puru a ye dookuwo ke a ye. Niŋ i ka a fo moolu ye niŋ i ye mansa soosoo, i ye Ala le soosoo, ite la wo ye muŋ ne mean? Kaatu Ala maŋ wo fo Alkuraanoo kono, ko niŋ i ye mansa soosoo, i ye ate le soosoo. Ite Alkuraanoo karaŋ ne, i ye a fo wo le be safeeriŋ jee. Hani a maŋ wo fo. Ko niŋ i ye mansa soosoo, i ye Ala le soosoo. Ali te wo je la Alkuraanoo kono. Ala kiiliyaata le fo labaŋo la, a buka moo niŋ a tembendi. Moo buka i sumaŋ a la, a buka lafi moo ye i sumaŋ a la. Wo le naa a ko fulankafoo junuboo warabaata le. So moo buka Ala niŋ hadamadiŋo tembendi. Sako ɲiŋ mansa fuuriŋolu minnu be duniyaa kono, nafaa te ɲinnu minnu la. Ɲinnu minnu buka loo tooɲaa kaŋ. Ɲiŋ mansakeelu minnu buka tooɲaa fee, i be looriŋ faniyaa dammaa le kaŋ. Ɲiŋ mansakeelu minnu ka i ye a loŋ ko i ka bankoo diŋolu nakari ke le, niŋ a moo domo, i ka a bee ke haraamu domoolu ti, i konoolu ka fuunu. Niŋ i faata i be taa jahannama. Moo buka wo niŋ Ala compare. Saayiŋ ɲiŋ ustaasoolu ye ka wo le ke. I ka tara nakiriŋ mansa bala, i ka kodoo domo a bulu, i maŋ lafi i la baluwo ye kuntu haraamoo kaŋ. I be bankoo la naamoo tiɲaa la, naamoo miŋ bankoo bee le ka a laa ɲoo kaŋ i ka a joo. Ite ye a loŋ ko miŋ bee ka wo joo, wolu bee buka mansa support. Wolu bee maŋ tara mansa la patii kono. Saayiŋ ite be wo doo naafuloo tiɲaa kaŋ i be a domo kaŋ. I ka kumoo fo moolu ye miŋ maŋ soto puru moolu ye wo mansa support. Niŋ moolu ye wo mansa agency moolu neŋ. Niŋ ustaasoolu funtita i ye tooɲaa fo, i ye Alkuraana aayoo samba naŋ, ustaasoolu niŋ alimaamoolu ye Alkuraana aayoo samba naŋ. Alkuraana aayoo miŋ sabatindi i ye wo fo moolu ye. Wo ko ustaas doolu dimi le, i si a je i bulata ɲinnu le ka i neŋ. Wo le be ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le naa ustaasoo starta ka ɲoo neŋ. Niŋ ite be Adama Barrow kaŋ i ye a support, i be faniyaa fo la moolu ye. Niŋ ustaas doo ye funti Alkuraanoo karaŋ, Alkuraanoo ye miŋ fo, a ye wo fasari ko wo le be tooɲaa ti, wo le be sabatiriŋ. Ite ka wo ustaasoo neŋ, i ko wo maŋ ɲaŋ na ka wo fo. Wo be mansa le against kaŋ. So ustaasoolu dammaa le ye ɲoo neŋ teŋ ne, i ye ɲoo waali teŋ ne. Minnu lafita ka tooɲaa sabatindi ka i baluu tooɲaa la, ko Ala ye miŋ fo i ye baluu wo la, i ye sabati tooɲaa kaŋ. Aniŋ minnu lafita baluu la nakaroo la. Saayiŋ i be nakiriŋ mansa bala ka mansa support. Komi Musa Boto seedoolu minnu ka bula alifaalu bee la ka i neŋ, wo le mu ustaas siifaa ti, wo le mu imam siifaa ti, ka bula bankoo bee la ka a neŋ. Ite ye a loŋ ko, at the first place, Ala maŋ lafi nendiroo la. I ka nendiroo fo i daa la. Sako i ka alifaa neŋ ka a dooyaa. Musa Boto ye bankoo bee dooyaa jaŋ. Moolu ka wuli ka Musa Boto seedi ka a laa a kaŋ, i ka a fo a ye miŋ fo a ɲanta ka wo le ke. Bankoo la laaluumoo bee. Keebuu caamoolu ka funti ka faniyaa baa fo miŋ maŋ ke tooɲaa ti. I ka Alkuraanoolu fasari, anduŋ keebuu ye a loŋ ko a be miŋ fo kaŋ, a ka faniyaa le fo, a buka tooɲaa fo. Bari a be mansa le support kaŋ, a be siyolu kele kaŋ, minnu ye a loŋ ko wolu maŋ keebuu la time soto. Baa kawusu miŋ ka loo ka tooɲaa fo, i ye a ke moolu jawoo ti. Ustaasoolu minnu ka loo ka tooɲaa fo, i ye a ke moolu jawoo ti. Imaamoolu minnu ka loo minbaroo to ka tooɲaa fo, i ye a ke mansa jawoo ti. Anduŋ wo imaamoolu le mu Ala ti. Wolu le mu Ala la kiilaariyaa moolu ti. Wolu le mu Ala la annabiyo moolu ti. Wolu le mu Ala la laaluu moolu ti bankoo kaŋ ka tooɲaa sabatindi ka a fo moolu ye. I ka wolu le ke mansa jawoo ti. Wo le be ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le naa ustaasoolu dunta politikoo kono. Because itolu le faŋo ye i faŋo forcer ka duŋ politikoo kono. Ka ɲoo kajafaa le. I ye i daa bondi politikoo to, i ye kawandoo ke.